Pag-irumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text. Kung bako man importante o rugna sa laog kan Santa Misa, manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin o rugna ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po ang gabos para sa satong novena. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Is. Saint Anthony of Padua, Oratio Imperata, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di imi nasabutan asin na utob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatayan mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamamoto na ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasailan, ilikay mo kami, an sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibig mo kami. San Judas Tadeo, Ipamiibig mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat sa kahagadan kan Laguna family for the gift of life of Salvacion de la Punta by de la Punta family, for the gift of life of Cassie Perez by Chatne and Chojun. Special na kahagadan for good spiritual, physical health and safety of my family by Rosie B. Asopardo Cantara and family, for successful surgery of Eileen by Ellison and Diaz family,
Special na kaagadan by Corazon A. Bonagua, Dr. Jean A. Mirandilla. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod ng kalag, Froilan by Rosie B. Asopardo Cantara and family, Eduardo by Mendoza family, Maria Luz by SAA batch 75 and 79, Karina, Elmar Charvin by Discaya family, Janine by Ashados family, Maria Lerma by Aycocho family, Richard by the Diaz family, Emmanuel by Lorna, Ryan and family, Kurjen by Merenciano family, Josefina by Medina family, First Death Anniversary of Dolores by Tess Salvidar, Mary May by Psycho family. Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awito ng awit sa pagpuon. Diyan mag-awit sa kagurang-dan, das siyang banwan, inapod maging banal, tiripon maging saro, sa Diyos na sa pagtubo. Sa ngarang kanama, sinaki, singkan Espiritu Santo, Amen. kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akon, taans na makasalan, takani magkani wag itamo celebrar, kanong banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa indo mga tugang, tanagkasala kunin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nga di ako, Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos ng Angeles, sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ako'y pamibis, kaguranan ng Diyos. Mayara ka man lugod sa tuwan Diyos na makakaman, sin baka patawadan sa taong makasalan, daron kita sa buhay na daing kasagporan. Amen. Kagurangan, mahirapan, kagurangan, mahirapan, Kristo, mahirapan, Kristo, mahirapan, kagurangan, mahirapan, kagurangan, mahirapan. Mamiibig kita, O Diyos, na ginibo mo ang kaisipan kat mga paratubod na maging saro sa buot,
tawan sa imong banwaan na kamutan binubuot mo, namamutan ang pinapanuga mo, tanganing sa tao kan mga kinabanon, nakatibaadan ang sa mga puso, mapamugtak diyan. Kung sa inyaw ng mga tunay na kaugmahan, uli kay Yesu Kristo, kagarang nanyamo sa imong aki, kay bamong nabubuhay ang sinagahadi kasaro kan Espiritu Santo, Dios, gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Hinanyugon yato an enot na babasahon. Pagbasa, ginuno sa ikaduang surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Mga tugang, dapit sa pagdatong ni Jesucristo na sa tong kagurangnan, asin kung paano kita titipunon sa palibot niya, dai kamo makabhan o matakot, kan anuman na hula o huring-huding, o surat na sinasabing hali sa mo. Nagpapatubod na an aldaw nin kagurangnan, uyan na. Dai kamo magpadaya sa kiisay man, huli sa marahay na barita na darami, inapod niya kamo tanganing ako nindo, ang kamurawayan ni Jesucristo na sa tong kagurangnan. Kaya magdanay kamo, mga tugang, ingatan nindo ang tradisyon na itinukdo mi sa indo sa tataramon o sa surat. Rangahon lugod kamo ni Jesucristo sa satong kagurangnan. Asin ang Diyos na satong Ama, itinauman niya sa to ang daing sukol na karangahan, asin tunay na paglaom. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan madigdi sa paghukom sa kinaban. An kagurangnan madigdi sa paghukom sa kinaban. Sabihan ang mga banwaan, ang kagurangnan hadi. Pinasarig niya ang kinaban, dai matatanyog. Sa katanusan, huhukuman niya ang mga banwaan. An kagurangnan madigdi sa paghukom sa kinaban. Magugma ang kalangitan, magugma ang daga. Ang dagat asin ang gabos na nasa dagat. Ipagugma nin bilog na kapatagan, asinin gabos na kahoy sa kadlagan. An kagurangnan madigdi sa paghukom sa kinaban. Magugma huli ta madatong ang kagurangnan, madatong sa paghadi sa kinaban. Siya matanos na maghahadi sa kinaban, mamumuton na maghahadi sa katawuhan. An kagurangnan madigdi sa paghukom sa kinaban. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa sa Ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Kristo nagsabi sa mga eskriba, herak man sa indo, mga eskriba, asim pariseyo, mga parasagin-sagin, minataw kamo din himuloan sa yerbe buena, anis, asin, mansanilya, alagad pinapawyaan ang mga malagang bagay sa tugon, ang katanosan, ang pagkaherak, asin ang katotoohan. Inin mga dapat kibuhon, idto dayman pagliman-limanan. Mga lider na buta, pinasaranindo ang nuknok. Sinasaranindo ang nuknok, hinahalo nindo ang kamelyo. Herang bansa indo, mga eskriba, asin pariseyo, mga parasagin-sagin, linirinig nindo an nasa luwas kan kopa asin pinggan, mantang nasa laog panoonin mga hinabonan asin kapasloan. Mga pariseyong buta, linigang una an kopa sa laog.
tanganing ang luwas maging malinig man. Maray na bareta kan kagurangnan, Pag-omaw sa imo, Kristo. good morning. Ang presensya kang mga pariseo, Saduceo, siniwa pa mga grupo kan panahon ni Kristo, bako sa nang naging hadlang o kontrabida sa ministeryo kan kagurangnan, kundi saro man ining pagtuligsa sa mga tao na dahil naghahanap kan tunay na pagsa Diyos. So iba, kontento na sa nasabing mga katugduan kan mga pariseo. Ano pong pigaapod na hypocrisy? O pagka-hipokrito, hipokrita. Sa ngunyan aldaw, pag bigasabi tang hipokrito ka, ang sa imong personalidad duwa, igwang natatago, igwang nasa luwas. Pigasabi baga pag nasa harap ngaya, iba man yan pigasabi. Pag talikod na ngaya, iba na naman ngaya. Subot sabihin, day kanin sarong personalidad. Nabubuhay ka, naduwaan sa imong pagpailing sa imong kapwa. Bako kang tunay sa imong sadiri. Nakulo na taong araw kaan, no? May mga times na they appear very good, pero ang totoo, mga maldito o maldita. Kaya, pot ni Kristo, na day pag-arugon ng mga pariseo, mga eskriba. Kung masama ka, pakita kung masama ka, day ka magsagin-sagin na sarusanto ka o santita. Ang araw ka na tao, day tiwala sa diri. If you are really true, be true throughout your life. No? Kaya, ini po ang pinaka-dipisil na pakiarapan na tao. Ninulit agaro siya halas. No? Ikwas yan pakay na mandoko. Sa saya man sa nang sadiri, bako siyang tunay. No? Ang origin da kay ning mga hypocrites, kung familiar ka mo sa Greek literature, mga classics, iyon iso sarong partikan sa indang stage play. Ngunyan bagay ang mga grupo-grupo, chorus, mga pigasabi. Ang sarong chorus na pigaapod hipokrito, iyon iso may mga maskara. So you do not know the real person behind the mask. Kaya lang itong pigo-portray ninda, saro man na karakter, beside their own character. Kaya nagdo-double na person, no? Pag ang susog sa kagurangdan, ang siring na paratukdo, dahil man nagtutugdo nin mahusay, ninulita, pigluloko mo sa iyong pigtutukdoan. Dahil ka mismo, dahil mo pigapailing so tunay na pagkatawo mo o kaya ang tunay na dapat na gibuhon. Kasi sabihin tita, kung araw ka ng sarili mong buhay, paano man masusunod sa imong pigtutukdo? Ang tunay na paratukdo, ginigibuan pigtutukdo niya. Tayo ang unang example, no? Sabi ni Jesus, witnessing to what you say and to what you do. Kaya ang classic example kang hypocrite, niyo po itong nagsasabi kan sarong bagay, pigigibo iba man. So, in fact, you do not follow what you teach. So, anong apod sa imo? Para sa sagin-sagin, hipokrito, pretender, etc. Bako mani ka iyan, or you're not your true self, ninudita day ka mapapagkit katiwalaan. Ang example ni Jesus ka itong, kung gusto mo ngayang maging maray, itong piglilinigan mong kopa, tasa,
may dawang side, may inside, may outside. Sometimes, lilinigan ta sa nasa luwas, tanganing, kunwari, madinig na. Pero pag iniling mo, sa loob, may ati pa. So, kunaro ka nan sa tong buhay, tindi ta sa nasa luwas, the external, ala gadang laog, bako, panoonin din mga evil o mga planong masama, di po kita maasinso sa tuyang pag sa Diyos. Yun ang parte na pigalat ang Diyos na ito mismong laog kan sa itong sadiri, yun lago dito ang matats kang espiritu. Itong luwas, kayang-kaya tang linigan. Pero ang laog dai. So this is the sad fact of people na aram nindan sa diri ninda, pero they do not accept na may problema sinda. Nakaipuan ninda magpatabang. Di ba? Maraming ganon, no? Na ang yayabang, na pag-una mo, they know everything, pero sa laog palan, there's a little child needing to be guided. So, sa kuya man sa iyan, kung ako untang may hilang kita, kung untang may problema kita, that's the time we will be helped. Pero kung napakayabang mo, alam mo ang lahat, you don't need any help from anybody, di po, maski si Jesus, di pa sa'yo makatabang. Taabo mong magbukas kan sa imong sadiri, tanganing malinigan ka and make you whole. Ano po ang whole? Ano ang kabilugan? Ang kabilugan ng tao, ang luwas asin laog. Kung pareho ayan nagtutugma, that's the better person. Pero kung you show something sa luwas, iba man sa laog, problema mo na yan. Pero if you open your heart to Jesus, and if the heart is the center of our personality, then we may at least hope for a change. Kung gusto mong itaw mo sa diri mo sa kagurangnan, alang man itaw mo ang personalidad na two-sided. Dapat saro sana, siring na ang Diyos, saro sana. Pamibig mga tugang tanganin sa koad sa indong atang maakamanlugod kan Diyos amang makakaman. Ako on manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilong niyang banal na simbahan. Paguragnan nahulikan saro sa nang sakripisyo ning pag-ampon, mabawi mo ang banwaan para sa imo, kaugaying warasan sa mo ang mga balaog,
Nin pagkasararo asing katuninungan sa imong simbahan, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matano sa nakakaligtas, danay asin minsan sa nagpasalamat kami sa imo. Banal na Ama, huli ka na umutan mong aking sa Yesu Kristo, an sa imong tataramon, na ginibo mo kan gabos, sinugo mong paraligtas, sin para tubos para sa mo. Nanilaman sa bagsikan Espiritu Santo namon dag sa Birhen, sa pagutob kan sa imong kabutan, sin sa pagtipon para sa imo ning banal na simbahan, nagdupas siya kan pinapasakitan, tanganing daugon ang kagadanan, sinipahayag ang pagkabuhay liwat. Kaya kaibakan mga angheles, sin santos, sa kalangitan, nagaharubay kami kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi, banal, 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 ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan yung kanagadan banal, brabad yung gabos na kabanalan, kaya mga atang na may mibig kami, pabanalakan ng buwan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan, si Yesu Kristo, siya na sa lugaring nabuot, pinagpasaluiban sa pasyon, nagwan tinapay sin pagpasalamat, binaakini, tinao sa mga disipulos, dan sabi, mag-ako ka magabos, sin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkaiman kang kalis singgaray na pagpasalamat sa imo, tinaod sa mga disipulos na sabi, mag-ako ka magabos, sin mag-inom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibo nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod, Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ika magdatong. kaya kami nagrurumdaman sa iyong pagagadaan, sin pagkabuhay liwat, ang dudulot sa iyong magagurangnan, kining tinapay ng buhay, sing kalis, sing kaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanigo mong mga tubang, asin maglingkod sa imo. Asin nagigimayra kami, nag-aarang, kami nagpapakinabang kang hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo, girong mga kagurangnan, sa imong simbahan, nakalakop sa bilog ng kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay Bakan Santo Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, si Ganggabos na klero. Si Riman, girong damas, sa imong pagkaherak sa mga tugang, nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, orog na itong pinapangadji sa misang ini, singgabos na gadan, dangan nakasin na sa liwanag sa imong lalawgon. Kiraki kami kabos, namibi kami, taganing kaiban, Santa Maria Birhen, na inakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo, San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles, singabos na santos, sa kaitupa, nakapagaya-gaya sa imo, magkanigong maging kayaraskan buhay, na daing kasagporan. Mag-umawa sa pamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kaibanya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman sa pagkasarokan Espiritu Santo ang gabos sa kagalangan, sing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, aman niya mo na Iyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa dagaan siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa aldaw, itaom mo sa muyan-munyan. Asin patawadan mo kami sa samong makasalan, siring na pinapatawad niya mo na nagkakasala sa muya. Sinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamon, katuninungan,
Tangani kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, sin manligtas sa gabos na kaporisawan. Wantang kami nagahalat kan maugmang paglao, masin pagdatong, kan sumong paraligtas si Jesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Kristo kagurangnan, ka nagsabi sa mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa indon, sa kong katuninungan, tinatao ko sa indo. Hare pagilingaan sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, mapagkaniwa siya mapatuninong, asin magkabarunyog. Sosog sa imong kabutan, ka nabubuhay nagahadi sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninungan kagurangnan mapasa indo, sa kod paman, Asin sa imong espiritu. katinawan ka mo, kan tandaan katuninungan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Uyan sa itong kagurangnan, Kordero kan Diyos, nagpaparang ng kasalan ng kinaban, palada ng mga inaapod sa pagpakinabang kang Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Pagsunod sa linakawan, papuso ka sa kanlahan, mahulog ka sa iyong kaputan, dawan ka bus mapara, dawan ka bus makahaya, sa unang mahalaga, ikaw mapasa. Kapalan kagurangan ang makakahip mo. Ikapalan kagurangan ang makakapano. Kanta mana na iniilaw minsan kuyang sa kuyang
Mamibig kita. Kagurang na namibig kami, gibuhaan bulong, napanokan sa imong pagkahirap. Asin gaugaying himawa kaming magtalubo. Asin siring na mag-uswag, tangan ni makapagayagaya kami sa imo, sa gabos na bakay, uli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Pangaditaman, anstong mga seminarista ma-travel to Masbate para sa indang Bicol Association of Philosophers. Sa good pong Domingo, sa indang affair, no? Sana kabos na taga Naga, Tanduanes, kabos na Bicol provinces po na may seminaryo, matiripon sila sa Masbate para sa indang annual philosophy gathering. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong kan espiritu. mga pamibi, ni San Judas Tadeo, Asin Maria, ina ni Kaligtasan, kamo sinamal sa buhay, bendisyonan, sa ngarang kanama, sinaki, sin kan Espiritu Santo, Amen. dinulot na ang banal na Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father. We thank you, O most holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit, triune yet one God. You gifted us with Saint Anthony to be your instrument of peace. Saint Anthony of Padua, we implore, oh, teach us how to live the gospel way of life. Let's invite the Lord to lead us all to the path of life, in simplicity, humility, and joy. To the path of life, in simplicity, humility, and perfect